видеомузду бастамас бурун Коля деген арнага жазып кетиңиздер. Бул каналда сиздер турник жана де фанта, Майнкрафт жана тагы да башка көп видеолор көрө аласыздар. Бул батл циркте Skywars жана де ловушка дейди тагы да достор. Бул каналда 24 подписчик жана де бул каналга 40 шакты подписчик жана бирок көп болсо я. И бул бала, ой бул бала орус, өзү орусча түшүрөт, и так өзү орус я. Так достор, бул каналга жазылып давайте колдойк силтемеси төмөндө. Тагы да достор, Брабас КЗ деген арнага жазылып кетиңиздер. Бул каналда сиздер эки выживание, Мажан новый серверинде жана де тагы да өзүн одиночный играда түшүргөн. И жана де достор, бул бала интронун өтө керемет тема жынды жасайды я. Бул маган жана Манарбек деген балага жана де тагы да Ерсага и Ракага жасапты я. Менин интромду осы бала жасап берди, өтө керемет жасады. Заказ берүүгө болот, интросу 20 теңге турады. Ал энди одан заказ берип каналын жазып кетиңиздер. Бул каналда 188 подписчик жана де давайте достор 200ге жеткизип берейик. Жана да достор, силтемеси как всегда төмөндө. Баарына сәлем достор, сиңер Рома блогер жана де бүгүн мен сиздерге өтө керемет жаңылык айтып кетейин деп едим. Керемет жаңылыктын ол Мағжан, биздин Мағжан ютубер сервер ашкан болотун, проект ашты. Оның ішінен ютуберлерге тек қана выживать етесің, ол жерде тек қана выживать етеді. Бұл жерде 7 адам отыр және де ютуб биз деген сервер, короче, проект сондай. И міне достар, міне осы менің үйім. Бұл үйді мен 2 күн соқтым және де екі күн соқтым. И потом бұл үйге өте көп нелер кетті, короче ағаштар кетті. Анаяқтың бәрін көріпсіз, нелер жоқ, ағаштар жоқ, тек қана шаштар ғана қалған, жапырақтар ғана қалған. Оның бәрін мен алып тастағам, өйткені ағаш көп керек болды. Сондықтан мен осындай жетістікке жетіп жатырмын, осындай мықты үй соғып алдым, өте дәу. Инақта гүлдермен, розалармен, и міне короче өте сәнді болып көрінеді осы розалармен. И анаяқта менің бақшам, и міне осы короче менің үйім. Анаяқта Сакобойдың үйі, анаяқта Сакобойдың үйі, ол постройка болып жатыр қазір, істеп жатыр. Ал анаяқта біздің қалай айтсам болады, біздің енді қалай атын ұмытып қалғансың, портал иә. Анаяқта Бекстің бұрынғы үйі, қазір тұрып жатыр ма тұрып жатқан жоқ па білмеймін. Ар жақта тұрған балапанчик, не балапанчик, ән қоңыр үй, қоңыр шатырлы иә, өте керемет ондай үй иә. Менікі бірақ ең осы жақта ең дәу деп ойлаймын. Ал енді достар, егер Мағжан осы видеоны көріп жатсаң, саған көп көп рахмет айтамын. Өйткені осы видео, осы серверді Мағжан әдейі ашты. Негізі біздің қазақ ютуберлер дамысын сол себептен сөйтіп ашты иә. Бұл себепті біз Мағжанға да пайдалы, өзімізге де пайдалы. Бұл сервердан бізге де көп подписчик және де көп просмотр келуі мүмкін осы сервердің арқасында. И Мағжанға да пайдалы болады, и осы сервер атақты болады деп ойлаймын. Ал енді достар, енді мен осы серверді түсіремін, осы серверді түсіремін иә. Тағы да не айтсам болады, тағы да осында енді жетістікке жетіп жатырмыз бәріміз. Осы үйсіп видео түсіреміз бәріміз. Бұл серверге кіру үшін 30-дай просмотр немесе 100 шақты просмотр керек. Кіру үшін сіздер Мағжаннан сұрайсыздар, иә Мағжаннан сұрайсыздар. И достар, бұған өте көп подписчик керек емес кіру үшін. Так, Мағжаннан сұрасаңдар болды, короче иә. Енді видео ұнаса достар лайк басыңыздар, иә видеоны лайк басыңыздар. И міне осы серверді короче мен түсіремін, отвечаю достар, отвечаю, түсіремін видео түсіремін. Келесі видеода бізде бассейн соғу деген видео болады, бассейн соғамыз. Ал енді достар, сіздермен болғанмен Рома блогер, және де видео ұнаса лайк басыңдар, и арнаға жазылыңдар, комментарий жазыңдар, комментарияға комментарияға идеялар жазып кетіңіздер. Мынаны істе, ананы істе, мынаны істе дегендей типа сондай. Ал енді достар, видео ұнаса лайк. И давайте достар.